Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dekí diri añára honó Rohingya koum ham goré de yó ekkánot, baade táke de yó ekkánot, mocora goré de yó ekkánot, support goré de yó uggúa, dec saá de yó arekkán. Montor. Hér bútore báiye báiye, mani beggún ekkú fade tákon, ekkú fade sola moca tákon, ham gorón, gorónor kucíc gorón, ín beggún ek báiye ín dóri loi giyé añára. E baade asé, báiye ín bútore báiye hodún, divide dálai di diyóre, ekzonor hákikot no zani, ekzonor hotá loi ekzone abas ókkol tuli tuli, ekzonor aib ekzone feçai feçai, kiyé hoór uaicári buzí, kiyé hoór fet bórari buzí, kiyé hoór báca, kiyé hoór háiccá. Ó báiyain, beggún insán to, beggún Allaye banaiyé de ek dhoilla, forok no goré, Allattú forok nái. Hé zagar mazé aijja Rohingyaye forok gorí diyé, hálaiya dálaiya. Ó báiyain, hálor agor feçani ge boni giyé goi. Tuáñra de hálor agor feçani boinno de. Mati no farir de, wallahi, abar zodi dicá táito, duwa culaitam, hár uggúa báiyain dóri eri no ditam. Zar juwab taré ditam. Yián to Moloi Kobiror clip sibi dóijji. Hás gorí ba, gorí futtá hon nalai diba, ehón dumulla bara nai, mati no fari de, abas no neli de ar. Ócuk olla. Tarfore añár bái ibá de asé Moloi Kobir. Edde hottú age no, in sinno dóno odi montor, añí aró sinno dile ehón ibá, aró odiyo. Buijjó na? Lekin sinno no diyé, kiyólla zallai no tete. Lekin baral clip to ene alai diba lage de asé, clip zait fari. Baade Moloi Kobir, baral boce hono dhoóñr óibo de no, boce hono óibo mumkin. Ór guccí roin to óri mani deriya. Buijjó na? Tuáñra hoitá saidde, tuñí bina sobut zin elzam lagor, zin attack goror, kiyóre hínsa gorí hoór, kiyóre de asé uáicca dá hoór, kiyóre fet bóra dá hoór, kiyóre ba háñsua dá hoór, kiyóre hoór, te one hondilla? One ekka juwab diyé de, hono gurufot tuáñra hoi faribá, osubida nai, noile aró personal gorí hoi faribá. One hondilla? Hé no re bái, hé no. Tuáñra ki goró de hoór né? Hodún bái ende cúndor gorí ham gorí aiyér, hamman hosori dór de. Añí hotá tulí lamba tulí, tuáñrar bútore adari bou asé. Buijjó na, bolottor nizor gán fusaiyo na. Ar zonor kiyólla fusaito hoór? Tuñí sobut tando asé, tiañ hondilla háiye de. Accá, tuáñr tiañ hotiya háiye hoó asé? Tuñí hotiya di diyó. Ere to añáre di, saijjo modot goijjí, biyari mari di, faní dubi giyé de inore di, accá moto di, baade de asé endilla Bangladecót di, añára di. Añára to honodin hísab no magilam. Kire bái, enka goró? Yar age moliyo tiañ háiye de hísab ki gorí faijjó ekka hoi asé? Há, cótor mazé 90%, 80% to zar, 20% hórsa diya foribó tarare añárattú. Añárattú gorá foribó to ham tará gorédde. Sai tuñí 300 tiañ hórsa gorí gari bára di diyére, fottí zon át asé tiañ tuli faribá? Faribá né? Juwab diya giyé tuáñr gattú di di. Há? Ítara abar ferin, tará gari bára hórsa, hána hórsa, tará goró, osubida nai. Añára yiánore razi. Buijjó na? Cótor mazé 60% fouk. To házot aiyér to. Yar cótor cót hái félaiye de ki bára ari faijjó hoi aiccó sai. Há? Buijjó na? Engela goró. Koumore engori thánda goittó saidde. Ói giyói din ói giyói, báiye báiye an bonot dene. Ekkana nizam ói zagói. Koume hamman gorér. Koume acá borosa goríyore sára duniyaittú beggúttu hát dui félaiye. Beci kucíc gorí saiye. Honó sára nai. Ehón Allaye añáráre ekkán tagot raikké. Añára yián sibi dóri beci borosa, beci koume acá tomanna loi boóriye de. Añára de ze e hók jomaatore popular goríyore, strong gorí, doro gorí, nizor báiye beradar zan di fari, zan di fari, mal di fari, ekena uccí di fari, baade zobane fari, tiañ foicá di fari, modot gorí añára de ze, e bái inore ham gorí de inore hemayot gorí, beggún acá borosa yián gorí roiye de. Tuáñra e mazé zao, suwa zagara de ki ucce thanor, ki ucce thanor, hode giya goror, hode Nobi Senala tiañ tul, hon tulor, en tulor, Nobi Senala tiañ tuli bolla hók bone, hon somot bone, ze somot naki Nobi Senala ar Rasulullah do bone. Óile ki hókor ham gorér, zeén ARSA ye gorér, endilla gorér de, añí yó kúde razi. Ín ARSA r commander ye hoiyé. Tuáñra zodi hókke ham gorór de óile, añárar fúañti mili ham goró, añára yó modot gorim. Ham gorór de óile añára tuáñra kiyá goittám? Í ki hoó tuáñra? Hé? Ó bái, tuáñra yar ze handhoiba cúru goijjó, Wallahi, Ruáingga tuáñra zindigi maf no dibo. Añára maf no diyum, maf hoódde no fúno ni tuáñra. Tuáñra zodi ARSA Kamal zodi honó ekkán luksanit fori zagói, tuáñra báiye báiye théla théli di. Añára koume tuáñrare hácoror dinot maf no diyum, hácoror din eri no diyum, kuruta fari eri no diyum. Ín ki goródde tuáñra? No mati no mati táki zai niki? Hé? Ki goródde tuáñra? Hótiya diye de hone? Endilla hísab goródde. Yar age Mohiuddin sábe goijjíl de, loiyóre yá uggwá diye thanathanni. Hé? No hoi uçídde né? Hé? Nizam maraite, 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 ó bái, eno edi, eno zogói. Allar waste. Tuáñra nizam mari táko. Koume dase cánti ók. Koume buzóno táik. Koume dil mon itminan gorí ham gorók. Tuáñra koumor acá borosa no báingo bazi ókkol. Yar agottú zendilla commander bodola bodoli, leader bodola, baade dase endilla zimmadar bodola, Malaysiattú zin soille, zendilla propaganda goijjé. Ínore nizam goitté hodún ham gora goijjé, hodún abas diya goijjé. Ó bazi ókkol, tuáñrattú maf sai, tuáñra e hálot ín no goijjó, tuáñra buzó, báfo, tará momikká gorot de ki, ham ór né no ór. No ór tuáñra beggúne fásana fari felaiyó. Tuáñra aste aste sobor goró. Ekzonor hotá fúni, ekzone hon goijjé bóle, ekzone hon goijjé bóle, tuáñra ete social media tái ekzone ekzonore deny goríba, hínsa goríba, ze hínsa goré, hé óiba honna hoói aiyé, hoói aiyé na beçain, honna hottún aró giya óiye de, hé? Social media mazé, WhatsApp or kuna sibi dóri beggún hero bonile no óibo to, hakikot muúntu tuwa foribo, buijjó né? Hé, hínsa gorór, koume cúndor gorí ham gorér, gorók. Tuáñra yián hoódde ki har, yián har. No har de honna ki asé. Abbe mura somare hé félai de, ínore ki goríba giyó? Itará noóile hossá mani ma kessú hossá goijjé gorók. Tará tui jaiz bone. Tarár mehénnot gorédde, tel hossá ódde. 100 tiya la duibar aiccé añáre, tattú 10 tiya, 10 tiya gari bára ói giyé. Añár hotá hoóidde, aññí diyí de 100 tiya. Óine? Toi, ín tarár bohóttu aní dibo. Tará mehénnot gorédde, yián to cúkuriya gora foribo. Tuñí gorí faribá né yián? Aññí to gorí no farir. Ar zone goródde yián kiyólla gorór? Aññí hoóidde cótor mazé 60% hók. 60% ARSA re dók. Yá to saájjo modot gorédde dók. Ar 40% tará hór gorók. Tarálla jaiz. Tará mehénnot gorér. Koumolla mehénnot goríyé, kula alai tuli diyóre, komos kom cótor mazé 60%, 80% to koume yar mane jat far. Tuáñra kiyólla gorór? Abbe mulazom hári loi, bidec mari loi, abbe tin ani. Enjoy goró. Hé? Koumore cánti táite kiyólla no dó tuáñra? Koumor dil kiyólla no dó? Namati namati roile mala. Tuáñra cánti ói zagói. Ehón hono bela guarantee di no faribo. Cóte 7%. Añára 100% di, 100% foóñiccé, hono bela hoi no faribo. Guarantee di hoi zai yián. Hoi faro na, tuáñra enjoy goró. Hé? Enjoy goró. Fottí gurúfe gurúfe bana divide, divide, divide. Moge ki goré, tuáñra ín goró ni? Óre hoóde, "Añí bái, ende zan di féler zongolor bútore." Buijjó né? Lou di féler, kún di féler. Hé, ba, ma boin furai féler. Tará duniyar uore juddo jihador mazé tará hóranit fori, tará gúm goré, hána goré, fina goré. Tuáñra ere social media mazé koum hoóde bóle, ekbare, ekbare thainte, thainte, thainte. Tuáñrar koume bála hoór bóle, zane ki? Hé? Tuáñra bordac gorí no faro de, gurúfottún eri zagói. Nizam mari táko, no maitto. Zodi no mati faille bála, buzó, báfo, divide no óiyo. Hotá gorom goijjé, añár motor buzónor gún goijjé báiye. Koumore divide no goijjó, koumore sárhar no goijjó. Añárattú ettefakor zorurot. Koume ham gorí aiyér de, hémmikká no de, Allah ye ór mikká loi zar de. Tuáñra enjoy goró, enjoy goró. Ó bazi ókkol, wallahi tuáñrare fosón no lager báiyain. Kiyé Uwais Rifuzi háiye, kiyé Haruna tiya háiye, kiyé dase Faruk tiya háiye, kiyé Mokbulla tiya háiye, kiyé Ude tiya háiye. Koume inor mehénnot asé. Báiyain, inor mehénnot asé raite dinot. Hoi faro na, kena zodi tuáñra cér faiya buli, ibare giya, aratul kosu harman hári félai no fariba to. Hé, no re? Aijja mamela, ir deki ir de, oi ze din 9 October, dás dus cúru óiye din deki báiyain beggún mehénnot. Sogor fani félai de tará. Buijjó né? Hé? Guzur guzur hainde de koumore hín. Tuñí aijja ekkena gori aijja Arafat cér faiya mottor. Hínor uçá loi giyé né. Mohiuddin sábor to añára ki goijjí de, hemayot goijjí de. Akér anjam bura manúic. Bura manúic ore dur goribar tiyan beci. Tuáñra honiya dase giyan goriba. Zine attack gori accíl, hínore añára mana goijjí de. Íba ye ARSA hoiyóre zindabad buli diye, íbar inkar no goriba. Honó uggwá báiyain bana zobane support goijje, íbar inkar no goriba. Íba tiya foisa diba takot nai deri, añárar laibe zoban to diye. Lekin muhalaf to no gore. Ein kiyólla gorór báiyain? Hé? Social media mazé beggún hero boni no de, hero boni de, dadagiri boni de, bazo. Decor lama goi ele dahá zabo de herogiri. Ene no, social media mazé no, tuáñrar clip ena fúntam no hor. Aró mani asé né? Ontoto Maulana sáb hoddúr ore, hínoró durat táa fore. Enti Maulana sáb hoddúr ore, hínoró durat táa fore. Kene ede durat to? Hé? Zimmadari tuáñra loó na tóile, sai, sáte sát fara ze mazé sai, garanti diyóre koumor muúntu, kilip ekkánot hoói der de lamba óile fúinno. Há? Ín age hálot to tiañ dum bazi gorí forote gorí ena bare. Ehón social media. Beggún to azkar rokom dóri ere hono hotiya diye, hotiya bada boinne, hodún tiañ uiththé de les loi beggún lamai der. Les loi 1000 tiañ boinne, 1000 tiañ goni diye, 1000 tiañ goni baiye abar sinte de no furo tora. Ei, enke goror. Enke goror. Ek zagar les zodi no ore, abar ena les kene ore, ehón hoi aye de no furo. Há, enke goror. Namati táki de niki? Aji ma wala babbe. Allah hafez. Mati tom no goró báiyain, kilip ekkán lamba gorí bori diyé de, gola sar no dóre, beci ocúk báiyain, bála gura maf gorí diyo. Hono onorare attack goijjí de no. Awaz doro gorí giyé de matro ai, onorare bái hísabe ek jukti táke mane, ek hamot táke mane, ek ham ham gorí de, yián ta hoó mane, hoiyé na hotá, hono báiyaindor hono attack gorí boi de no. Montor awaz gorom ói giyé, ar golaye gorom gorí félai de, golaye sar no dóre de, dor gorí nela fore de awaz. Buijjó né? Te báiyain, sára no óiyo, sára no óiyo. Ze báiyaindóre, ze báiyaindóre attack gorór, uggwar uggwar mehénnot asé. Hé, noóre? Hé, enke gorór. Ajib mamala. Wallahi corom lage. Wallahi corom lage de, clip sor bútore hotá hoiyé de. Uggwá bái, zigóre bái, nani arar, ói ekbar 9 October cúru óile de beggún báiyaindóre ham gorí aiyé de nani. Hé, ekzone ekzone keéngori attack goríyo? Hé, keéngori hingsa goríyo? Hé? Baba moribo, ehón tokkar manúic, añí ar ekzonor keén gorir? Hé, noóre báiyain. Hé, noóre, beggún Allaye banaiye de insán. Allaye forok no gore, tuáñra kiyólla forok goró? Hé? Ajib mamala. Buzonor báiyain, buzo, buzo. Meherbani gorí tuáñra golot no zaiyó, sói mazé aiyó, ekka ekka ói zagói, ekzone ekzone guccá guccí táile maf gorí dibo. Tuáñra gorot diyan, wallahi, añára fosón no gorir. Beci maincé naforot gorer, koume naforot gorer, koume zodi ARSA zodi jamat, iíne koume koume baade asé, endilla, soputu soputu zodi divide gorí ar ARSAr uore zodi dara raikké de óile, koume añára sári no diyum, duniyait no faiyum de, ahérattú maf no diyum, e tuáñralla añára decor mazé hók no fai de, añáráre Allaye mouka dil, tuáñra dece mouka goittó no de, tuáñrare añára eri no diyum, kurut asé tani dóri de. No fúno, tuáñra abar no fo. No fo niki? Koumore tuáñra juab hontú diba? Ahérattú nizor gúle nizottú yián asé, yián asé, tuáñra diba de. Enkela goró. Enkela goró. Ajib báiyain, ajib báiyain, wallahi ferecani lage. Ferecani lage. Macallah, ehón beci ki faida óiye to. Fatiye fatiye baijje, yar asé hotó bol baijjar. Bol baijjar báiyain. Kúcit fori giyói. Añára to divide gorá no foribo, tará tará cúru. Añára así sai táki, kintu añára oin fuai. Kujjor mazé oin tará di de, tará ya zoler ne, añára oin fuai. Beci bála ham goijjó tuáñra, macallah. Beci bála ham goijjó. Tuáñra right diya zaibo. Toba, toba.